I wish Merry Christmas to all of you. Merry Christmas, Tripura hani jotto rangchakni lukurokno Christmas ni khakchangma, hamjakma tei khulumung yapharo. Jotono no Merry Christmas. Happy Christmas, hasteni joto lukurok kha kaham yapharo tei khulumma yapharo. O Christmas jotoni kwthalaimung thansani phanno teibo ragrogwi tobolangthung, jotoni nukhungo hamari mawi tongthung. Christmas ni jotono no kha kaham tai hambai yapharo, norokni sal kaham phaitung, bwskang sal norokni bagwi kwchwng wngthung. Jotono ang Christmas ni Happy Christmas tei chibai yapharo. Jotono Merry Christmas, Merry Christmas ni chibai tei hamjakmung yapharo ang joto Tiprasa dophani lukurok. Happy Christmas, jotono no kha kaham tei hamjakma yapharo. Norok jotono kaham kwrwng tongdi tei nokni nukhungo, jotoni nukhungo khakchangma kuplung tei hamari kuplung Kaitor khlai thung. Merry Christmas, ang jotono no khapangni hamjakma chibai yapharo. Christmas salni bagwi jotono kha kaham yapharo. Hasteni joto lukurokno Christmas ni jotono haino hai kha kaham tei hamjakma kuplung yaphar horo kha khlaio. Taklai o je Christmas jotoni langmao no kaham kwrwng tongthung, joto nukhungo no hamari kuplung phaithung, obo ani surimung nananai norok joto lukurokni bagwi. Taklai bisini Christmas yakhabe Jisu Khristo achaimani sal. O salno rigwi chini Tripura haste gwnangwi jotono kaham kwrwng tongwi Subrai Jisu Khristo achai phaimani hai khe chini khapango, chini khao, chini nok nukhungo jotoni chini Tiprasani o Tripura hasteni joto nok nukhungo achai kwtal achai manthung hinwi norokno ani kha kaham yapharo. Christmas no rwgwi ang Kaitorno surinai tai Kaitor chwngno joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno hamari kuplung khaiwi thansa tai yapri baksa kha baksa khlaiwi chini biyal biboto wng tongmano Kaitor chwngno kuplung khai rithun. O sal kotorno rigwi chini hasteni joto lukurok tong kwchang, cha kwchang, kaham kwrwng tonglainani bagwi chwng jotono pal khaiwi chwng Kaitorno surilainai. Tripura hasteni joto takhuk bukhukrokno chini Christmas salni twiwi ani hamjakma tei chubai yapharo. Joto thani ani Christmas chubai yapharwi. This Christmas, let's spread love, peace and kindness everywhere. May every home be filled with happiness, every heart with hope, and every dream with new strength. Let's stand together, support one another, and move forward with unity. Merry Christmas to all. Stay blessed and keep smiling. Jotono Christmas ni hamari tai hamjakma yapharo. Happy Merry Christmas to everyone. Taklaini Merry Christmas joto lukurokno no, jotoni nukhungo hohom dodom khe o sal naithok wngthung, jotono no haino hai teisa wish khlaio, jotono no Merry Christmas. Wishing you very Merry Christmas. May your Christmas sparkle with moments of love, joy and peace. Happy Christmas. Chini hasteni joto ani khajani rangchakni takhuk bukhuk mari kiching norokno bahaino paiphlaiya hambai. Happy Christmas yaphagwi jotoni nukhungo hamari phaithung, jotoni nukhungo kaham kwrwng tongthung, peaceful tongthung hi Ishorni thani surigwi. Reng kan chibai, ei hmatianga hun hmang ruoipui tak mai ei nei, ei Lalpa Isu Krista piang champhaphak chu damna hrisel vek a nih, hlimna lawm vek a ei hmang thiam dingin ka duhsakna nangni ka inhlan, in reng kan Christmas. Tripura hasteni joto rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno norokno a Merry Christmas, hamjakma tei kha kuphur yapharo. Hello everyone, here I am wishing to all Merry Christmas. Christmas o norok jotono no ani torof theke tei ani nukhungni hoite khani hamjakma tei chobani chibai yapharo. Norokno ang Kaitorni thani obono diyaio, norokni nukhung tei norokni bayap rok bai norok joto o bwskangni Christmas ni salo tongthok tonglaidi. O Christmas ni kwthar salo jotono ani hamjakma tei chibai. Oboni bisingtwi chini bisingni bebak hamya chaya kwmari kwthalaimani bisingtwi hamjakma tei tongthokma kupulung wngthung. On the occasions of Christmas, I would like to extend my warm wishes and greetings, love and affection to all my dear brothers, dear sisters, elders and my dear friends. Happy Christmas, jotono ang ma kabokyo, phaidi chwng joto pal baha khe yapri baha selaina, chwng baha khe no thangha khe Isorno bajolaina, jotono Happy Christmas. Let us bring and let us stand the pledge to bring the peace and harmony in the state in this Christmas. And I wish every one of us a happy Christmas. Let us enjoy this Christmas. Let us forget all our egos, all our hatred, and let us renew ourselves and start loving each other. Merry Christmas, ani khani hamjakma chibai yapharo. Hasteni joto lukurokno Happy Christmas ni ani kha kaham tei hamjakmung kupulung tei chibai yapharo. Christmas ni wngwi Jisu Khristo ni hamjakmung, khairokmung, nakarmung aboni boyar sima jorao jotoni thani Happy Christmas. Joto khapangni rangchak Tiprasarokno tongthok Merry Christmas ni hamjakma hwnkhe chibai yapharo. Tongthok Christmas salni jotono kha kaham, hamjakma tei chibai yapharo. O Christmas ni salo jotoni nok nukhungo khakchangma, tongthokma tei hamjakma tubui phaithung.